Telepon si Acil lu berisik bener. Temen gua, urusan tanah surat udah kejakan. Hah, Ntar ditangkep. Iya. Ini. Kayak udah turun. Kayaknya mah ini. Ini udah turun. Matiin dulu. Bang, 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 patin bang. Ini Ini aki-aki orang jejak bisa. Bantuin no. Motor lu tinggi banget ini. Hewan nyusahin banget. Hei bang, bantuin lagi saya. Ayo bantuin no. Gua lu jatohin. Ini ongkos nih. Ya, ya, ya. Lu, abang siapa ini? Ngojek saya udah di sono. Bawa ayang-ayangan ngojek. mana tahu. Kasar banget ngojek Mbak Aki-aki juga. Lu mana, Ki? Mancong. Dah, Ini sih ini. ntar baliknya lu paranin gua di sini. Kan bang saya udah ayang-ayangan mana tahu bang. Ya, iya ntar gua tambahin, tahu rumah gua bayar lu. Yaudah saya tinggal ya. Iya, iya. Ya, Makasih gitu. ya. Yuk. Kenapa itu aki-aki? Tahu itu. Itu aki-aki. Tahu, katanya mau ngelancong lah. Oh iya, Pikirin ngelancong. Es gua mana tadi? Aki-aki gua begitu kayak. Lu tinggal ntar mati di sini jadi urusan kita. Ah, samperin lagi yuk. Hah? Yuk, yuk. Lu samperin samperin. Ah, oh, Tanyain. tahun dari motor gue. Tanyain. Udah, ya. Iya, yuk taruh. Masuk yuk. Ini udah di depan. Ini di mana? Mau kemana? Mau ngelancong. Ya, ilah pikirin be umur. Dalam mau ngelancong udah bejat. Kemana, Ki? Ini rumah Erni ada di dalam. Rumah si Erni. Erni? Iya. Erni. Iya. Iya, Mbak janjian di media sosial. Terus? Mau ketemu. Ah, ini aki-aki. Pikirin lah lo, Bang Ki. Ya Allah. Mbak mau survei. Kalau bagus Mbak jadiin bini. Ya. Pikirin be umur. Jalan gua udah begitu. Gue kan tinggal be. Ah, aki-aki ngawur. Aki-aki udah bejat semua. Gimana itu? Erni bukan demenan lo. Ya justru ini kan dengan gua. Tang kita kerjain aja, Tang yuk. Yuk kita kerjain yuk. Yuk, bagaimana? Lu kerjaan bagaimana? Oh, ya itu urusan gua. Ya maksudnya ya ilah ya kita Masih gua kerja mati tuh aki-aki. Udah gua kerjain lah. Pusing gua ngeliat aki-aki ini. Oke, gue ikutin, Le. Yuk. Benar mau ke rumah Erni. Erni mah rumahnya jauh. Gimana? Mau ujung di lu ke sono. Bisa nggak? Kuat jalannya nggak, Ki? Kuat nggak? Kuat. Ya ilah yang benar. Tak tolongin. Nggak usah, nggak usah. Hah? Nggak usah. Saya gendong. Tolongin ya. Gendong ya. Gendong. Nggak usah, nggak usah. Benar nih. Kuat gua. Ini botoh gua karep. Jadi bener. Masih jauh rumahnya. Masih jauh mendingan saya gotong. Nggak usah, biarin nggak usah. Gendong, gendong. Ah, ora usah, ora usah. Di sini kan depan. Iya, terus Oh, tuh, masih masih jauh. masih jauh. Masih jauh, no, Ini di saya ujung, bantuin. Nah, udah bagian. Bagian, nggak apa-apa. Eh, Yuk, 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 nah, yuk, saya bantuin yuk, dah. bantuin, bantuin. Saya bantuin. Nah, yuk. Ya, lu mah. Ya itu gua udah sampai situ, woi. Ya, sampai sini dah. Tuh. Saya mau baik. Oh, dibantuin. Baik kan bagaimana ceritanya ini? Udah jalan lagi. Saya mau baik kan Dikit bisa lagi gotong. nyampe. Bener-bener lu mah sama gua, bener-bener. Boleh gua jalan lagi lama banget. Erni. Nek. Telepon lagi, telepon. Telepon, telepon. Ada nomornya? Ada. Udah telepon, suruh. Berjalan biar enak deket. Iya. Nek, mati sampai sono gini aja. Ya, ini aki-aki. Nek, Mana kan ini aki-aki? gotong lagi yuk. Ayo gotong, gotong lagi, gotong lagi. Dandan. Ya. Tuh, dah, dah, sekarang mas, sampai dah. Dah, saya udah bantuin. Tuh. Biar, ya. Biar ketemu ya. Biar ketemu apa nyampenya ini. La ilaha illallah, bocah ya, bocah muda kalah mah bukannya malah semenggah. Ya ilaha illallah. Tega banget lu pada. Ntar sejauhan dikit lagi nih, gua gotong lagi. Mampus tuh aki-aki. Pokoknya kita tungguin no dia no kerja sampai sono no. Iya, ntar kita gotong lagi dong. lagi kemari. Itu aki-aki. Lah, lu jangan ngerasa kesianan dah. Lah, lu mah saingan lah itu aki-aki. Lah, iya. Orang dia mau ngelancongin Erni Ya sih itu. iya, gua ngodak-ngodak udah 10 tahun kagak dapat-dapat enak we aki-aki. Ya, ntar gua kerjain lagi nih dia nih udah jauh belum nih. Ngopi ora lo? Oh, Tri, Tri. Tri, kopi Tri. Apa bang? Kopi. Kopi apa? Kopi hitam apa lagi gua mah. Berapa? Tiga. Tiga. Ya. Yuk. Lu yang bayar ya? Ya tenang duit gua kan gua ceritain Ada masih apa-apa, ada gua yang bayar. 17,5 juta. Nah, iya. Tenang, yang penting mah beresin laki-laki. Udah jauhan. Ya, yuk kita kotak lagi. Yuk. Yuk. Sampai, Ki. Dikit lagi, Tom. Ya, yuk. Ya, dikit lagi. Ini gua gimana lah? Nah, Sampai dikit lagi, Ki, dah. Mampus gua. Sampai kiamat itu aki-aki mau bakal sate. Wah tuh yang ngerjain. Mampus itu aki-aki. ya. Perut gua mules. Lagian, ngopi mana sih? Lah kelamaan sih. Oh, nah jalannya udah kayak orang aduh. Gila. Dia sampai besok nusa gini kalau ada yang bantuin nih, wah bakal Tapi sampai. masih genit baik laki-laki. Kawan jalan kayak kiong masih menyamperin cewek gua. Mampus lu lagian lo. Mana kopi? Kopi. Ujuk mesen dari tadi. Nolongin aki-aki begitu caranya. Padahal kalau gua masih muda gua hajar. Yang ini pananin AA ini di depan. Agak beres ini. Agak nyampe-nyampe AA sama di Rebo juga. Lama banget ini. Buat sini rese-rese nih. Paranin AA ini ke depan. AA. Iya, AA tungguin. AA. Sama ini mah nih. Ah, yalah, Lama banget ini mah. Lagi mau nyampe udah kagak tahan ini. Mana rumahnya? Sayang lama banget Emang di mana rumahnya? di situ. Oh, di situ. Lama amat jalannya. Itu tadi atau emang udah nyampe dari kemarin. Bocah sini rese-rese bener. Ya Dari ilah. kemarin nungguin gak nyampe-nyampe. Ya nggak apa-apa, yang penting nyampe kan. Tapi kan lama. Ini bahan laki lo. Nih, ini nih bocah-bocahnya. Lu bener R. Nih, Abang ngejar-ngejar itu 10 tahun, Rese-rese nih. gimana sih? Ada nih, dari tadi. Maunya maki-aki. Ini Ya cowoknya. biarin orang Erni sayang. Daripada sama dia dipacarin doang nggak dijadiin. Sayang, nanti bapak beliin rumah 7 ya. Tuh dengerin. Ah, matre lu. Makanya lu. apa? Makanya tua. Sirik aja. Zaman sekarang udah duit. Buat apa cakep kalau kagak dikasih makan? Anak muda miskin lu ya lah. Enggak lah sama duit gua mah lu. Nantangin. Nantangin. Alah. Marem lu. Nih, gue yang jalan begini nih. Nih, tuh, gue bisa tuh. Kalau ayo kutuk boleh nggak gini anak? Gue bisa nggak jalan begini. Gua main lu jadi aki-aki lu. Aduh, pinggang gua. Lu tua amat, Bang. Lu tua amat. Lu juga tua. Nih aki-aki kita kudu kejar lagi. Kejar yuk. Kita dikejar tua begini. Ayo kita jalan nih. Ini jalan gua gua begini. Oke, tungguin. Lu udah gua. Ya, ada lu, payah. Lu rasain lu jadi aki-aki. Nih, aki-aki kecil banget nih. Ya, payah. Gua minta maaf. Rasain, lu rasain, lu rasain. Lu rasain, lu rasain. Ini gua pada sakit begini, Cik.